khulumkha. Ani mung Raju Rupli, ang Teramura Government Degree College ni fifth semester student. Kau ongkha hai se, miya phuru chwng Roman script no demand khai thani yo, tei chwng Devanagari no oppose khai thani yo, chwng kaisa tini phungo fake news mankha, chwng Roman script no nangya, Devanagari no nango hwnwi chwng kaisa Sobuj Shokti channel o nukha. Abo fake channel, chwng abono se belai no chajak liya, chwng nangmani khe Roman script no nango chwng. I want Roman script, I support Roman script. Abono chwng andolon khai tong, chwng chirik khogwi sai tongo mo hai khe. Tophano borok chwngno chini kebengmungo phaiwi Sobuj Shokti chwng chwngno sakha, chwngno Roman script no nangya hwnwi tei Devanagari no borok support khlaio hwnwi chwng abo hai khe lama himo hwnwi borok chwngno fake news phunukha. A fake news belai no chwng chajak liya, chwng aboni bagwi teisa chwng lama ongkharwi aboni bagwi chwng protest khaina goseo, chwng kisa phano chajak liya, aboni bagwi chwng Kokborok kok sanai, chwng Roman script no swithokjago, chwng Roman script no hamjago, chwng tabuk haino hai chwng Devanagari bai swina thangkha hwnkhe khe chwng class 1 ni simi teisa porina nangma hai kwlainai. Hingkha khe chwng kobosniya, khobosniya, nije sakni bumung se swina rwngya hingkha khe chwng Devanagari no bwtwi khe swinai. Chini sir, chini master degree khlai tongnai, chini PhD level ni pori tongnai sir songrok bahai khe chwngno teisa phwrwngnani kwtal khlaiwi. Hingkhe PhD level ni sir song se teisa class 1 ni level bai baksa porina hingkha khe chini Kokborok buphuru kuchuk kanai. Abono chwng uansugwi chwng belai no chajak ya Devanagari no porinani, abo bagwi chwng support khlaio Roman script no, chwng Roman script nango. I want Roman script, I support Roman script. Khulumkha.